tabuk bai wai thamangkha watui bangai Nogo Twi Habmani nogni noganti thuyam nog tai bebangno siwi tilongui thangmani haino hai oktisani watuyano mia tilongui Derao Kwlaikha Mandaini Ari blog ni bising khobjanai Ari Bai Thaiplokphang bisini kongma tongko songlukoro tongnani noganti tai kheto mai borjagrok Tilomui Pupui Derao Kwlaikha Waire Wai Amchani MLA Sopna Deborma Bahanya Tangi Naika Keba Nai Nuki Tongoni Yagolo Mungsabo Suba Munkari Nei Amchani Lukorok Salai Tokbaika Borok Naimani Buni Ayango Khana Mahai Nok Manfo Sorkaro Maganang Kheto Bitibare Manfo Twi Torke Twi Katinani Khaisam Zakfo Nei Fiaba Abahironi Makang Hapangni Sepsap Kisa Watwibai Abagay o Twi Tormani Jorao Belaikhe Dolijak Bakhawo Kabjak Khananya Jiborni Kok Twi Lomjagui Deranai Rokni Kok Kakani nora jaga busuk tong mane Loikani omuk taklai mai borja Dibai borka Engkai sekang rogole bomting ka kono hapang thano suba surok manka Maya sekang omaya Dibai bor maya glo taba hain he plastik lang khatagu mangla tao mama maya tami sakne nang taba hapang ran tam nai ba ei ko mai bor mani Habwi Derao ma ka sata no matam para kaka usa sodet para bo blok type bo ponche nan ro to Heblo bo ponche mandai blok mande blok kakani bo mukhe sunamon tam para sekam mo usa sodet para sunamon sunamon wati ase Ini mau wipe sih, tilong kanok. Taklai tinbar long kam tin hekemang tinbar Nogo Twi Habwi ya sekon to Habwi Derao. Tapi bisa hamne tak ke ham ya menamang thangai angmo thangai pulis bai media bai angmo sahre anno kaslang jahane nahari hai phat beno kalani sini. Tabuk nong oro je takwai du tinbar jodi lomi jong hangke nong amsai ni chairman hai ke ba orni MLA montri jok phaja nai pekya. Ni phaina pheya bor waskon pheya ko matro go pulis ok thimin thana wang thang janogo angmang nahara angmo ko hayo sekang wasa phaika pulis ro ya borbo pokhanya pheya ke MLA minister phai thang mene ekbare tiram na pore bor phaya. Tiram pore phailia je apru nong tam asare matong bro. Jono sawo borno nono noni ije photi konno mane semani nok ba pilo mane nono rangwan kisim jam chung ekte khan mane ko tak chung jote kumpan mane ko Ini ni o wati sonoro asuk ke Nogo Twi Habwi hingke norok tebo ko klai onok ni koni rok na matong he pun jaga ko. ni tong khachung ni mandai kal usko mandai yo Abo ki sarkari babi tong lekya na. jono chana ne menam chokna tong khanja amna menam chokna amna nang dai nani kicha 15,000 20,000 ka dana me buki mamne ka chang kanai ko thane ekte khan nai ko Obolan norok te ponche log thang sege sai ka. saman pore chang khan maya chino jana ke alkan ku mana kre Nang tam nai hapang thano. abna jono madam te usa chang ko chang nok tang nan mutum botang mi agu yang khajin harak tisang mukna kai ni koi chang te usa kisa putuk bamna ni putuk khairi ki mana apna kichini chini khagi kakan bisa help khagi kai chang nok kaham kai mani khagi mana chang ang nai Takna mukha. anu chuman mapia Nong obo bilas klai. mandai black em ko pontiat kai Thaiplokphang pontiat mandai kai ko west MP hai Manda develop na dara. Nok thumani nok no. Nok sing Twi Habwi. Tab khai raran khana ta hang ko tong kho. Ranya kho. No mo to sikang wasa ko monjiro phai nai thama kya apro roglan nor kun suba sorgra mankha. Maya sing khoksaban maya khukta. Khoksaban maya. Din bar hapa tini bai khai taklai ni mang. To khoksaban maya suba jaga sarkar bai. Khoksaban maya khuk. Ngenok ni man roglan kun khoti rog dang kha. Singhang nok ni mane rogi yang nori jalang bai kha baksa je nori maya rok to ni diwe khata nok bi singoni. Ge nor khabang thana tam nai sa tabuk nong ni mane rog je nok tong marok kun Habwi Derao basan. Yang ya antam. Tam ko norok oman Habwi rok sano. Nin bum khata mangkha. Anjing da shite. Ni nok ni malik desa ni mangkha. Milon. Nong para khai. Usa sudar para. Pasal para na bo bilas klai. Mandai pon blok. Thaiplokphang. pontiat Mandai blok. Dah apa.